ושמחו בראותם יחד בראותם יחד את מרדכי קנאת יעקב משענת יעקב צהלו ושמחו בראותם יחד בראותם יחד אוי תשועתם היתה לנצח ותקותם בכל דור ודור תשועתם היתה לנצח ותקותם בכל דור ודור. אהההה להודיע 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 שכל קוראיך לא יבוש ולא יקום ולא יקום אילו נצח כל החוסים בו שכל קוראיך לא יבוש ולא יקום אילו נצח לא יקום אילו נצח כל החוסים בו אוי אורי רומן אורי רומן אשר ביקש וידי בוריך מלכי בוריך מלכי מלכי ידידי ארי רוזיירה ארי רוזיירה שש מפחידי ריחו אסת ריחו אסת ארירים ארירים כל השור ריחים וריחים כל הצדיקים וגם חרבוינו זוכים לאדון אוי זוכים לאדון לא ידיע שפלאי להודיע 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 שכל קוראיך לא יבוש ולא יקום אילו נצח לא יקום אילו נצח כל החוסים בו שכל קוראיך לא יבוש ולא יקום אילו נצח לא נצח כל החוסים בו חוי שושנס יעקב שושנס יעקב צהלו ושמחו ברויסם יחד ברויסם יחד שנס יעקב שנס יעקב צהלו ושמחו ברויסם יחד ברויסם יחד חיילס מרדכי תשיוסם היתה לנצח ותקוותם בכל דור ודור אוי תשיוסם היתה לנצח בכל דור ודור להודיע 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 שכל קוראיך לא יבוש ולא יקום אילו נצח לא יקום אילו נצח כל החוסים בו שכל קוראיך לא יבוש ולא יקום אילו נצח לא יקום אילו נצח כל החוסים בו אוי אורי רומן אורי רומן אשר ביקש לידי בוריך מרדכי בוריך מרדכי מרדכי ידידי רירו זיירה שרירו זיירה שש מפחידי ריחו אסת ריחו אסת ארירים ארירים כל רשובים ריחים וריחים לצדיקים וגם חרבוינו זוכים לאדון זוכים לאדון להודיע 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 שכל קוראיך לא יבוש ולא יקום אילו נצח לא יקום אילו נצח כל החוסים בו שכל קוראיך לא יבוש ולא יקום אילו נצח שושנס יעקב צהלו ושמחו ברויסם יחד חיילס מרדכי שושנס יעקב צהלו ושמחו ברויסם יחד חיילס מרדכי אוי תשיוסם תשיוסם בו יסולו נצח וסימוסם נצח ולא. יובל לכל מילון נצח, כל החוסים בך, לכל מילון נצח, כל החוסים בך, לכל מילון נצח, כל החוסים בך, לכל מילון נצח, כל החוסים בך. אה, לא יודע, לא יודע, לא יודע, שכל כויבכו, אוי לא יבושי, ולא יקומי. לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, שכל כויבכו, לא יבושי, ולא יקומי, לא יקומי לנצח, כל החוסים בר בר לקומי לנצח, כל החוסים בר לקומי לנצח, כל החוסים בר בר לקומי לנצח, כל החוסים אוי לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, שכל כויבכו, לא יבושי, ולא יקומי. לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, שכל כויבכו, לא יבושי, ולא יקומי. לא יקומי לנצח, כל החוסים בך, לקומי לנצח, לקומי לנצח, כל החוסים בך, לקומי לנצח, כל החוסים. אוי אוי לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, שכל כויבכו, לא יבושי, ולא יקומי. אוי לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, שכל כויבכו, לא יבושי, ולא יקומי. לכל מילון נצח, כל החוסים בר בר, לכל מילון נצח, כל החוסים בר, לכל מילון נצח, כל החוסים בר, לכל מילון נצח, כל החוסים בר, ולא יקום מילון נצח, כל החוסים בר בר, לא יקום מילון נצח, כל החוסים בר, לא יקום מילון נצח, כל החוסים בר, לא יקום מילון נצח, כל החוסים בר, לא יקום מילון נצח, כל מילון נצח, כל החוסים בר, לכל מילון נצח, כל החוסים בר, לכל מילון נצח, כל החוסים בר. ששנס יעקב צועל ושמחו, ורוי שם יחד חילץ מלכו. ששנס יעקב צועל ושמחו, ורוי שם יחד ולא יקל מילו נצח כל החוסים בך בך, ולא יקל מילו, ולא יקל מילו נצח כל החוסים בך בך, ולא יקל מילו נצח כל החוסים בך. לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, שכל כויבכו, לא יבושי, ולא יקומי. לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, שכל כויבכו, לא יבושי, ולא יקומי. לא יקומי לנצח, כל החוסים בו, לקומי לנצח. כל החוסים בו. לויב דער הייליגער באשעפער, קען זיך צוזאמקומען א סעודת ראש חודש, און פאר מיר איז דאס אויך אזוי ווי א חנוכת הבית, מ'האט שוין די בית מדרש א שטיק צייט, אבער פאר מיר איז דאס ניי, ברוך השם מ'האט א שטיבל ווי מ'קען רעדן פון רעבן, זיך מחזק זיין פון רעבן, די יצר הרע פארלייגט זיך זייער שטארק, די סמך מם פארלייגט זיך זייער שטארק אויף א מענטש. כ'דארף נישט קיין חיזוק, איך דארף נישט קיין חיזוק, לא, ס'איז גוט, וואס פעלט מיר, אלעס איז פיין און וואויל. ער לאזט אפ א מענטש א שטיק צייט, ער ברענט אים נישט מיט די תאוות, אזוי, א מענטש פילט איים אקעי, חיזוק, חיזוק, דארף מען חיזוק, איים אקעי. און נאכדעם ווען ער האט שוין אפגעלאזט אזוי דעם רעבין, פלוצלינג קומט ער אזעלכע נסיונות מיט אזעלכע שווערע זאכן גייען אויף אים אריבער, און ער האט נישט די עצה, ער האט נישט די, ער האט נישט די, די תרופה, די מעדעצין, אזוי טוט ער מיט יעדן איינעם, מאכט אפס און דאונס, עליות ירידות, אסאך מאל א מענטש פילט שוין, איך קען דאך שוין גיין אליינס, איך קען דאך שוין גיין אליינס, וואס דארף איך שוין נישט קומען, וואס דארף איך קומען, וואס דארף איך מיך שלעפן, קומען אין בית מדרש, דאווענען מיט חברים פון הייליגן רעבן, מען רעדט פון רעבנ'ס ווערטער, און ס'איז אלץ א שפיל, היט אים אפ, סמך מם, די זעלבע סמך מם וואס איינער ווארפט אראפ, אסאך מאל מאכט ער אז עס זאל גוט גיין, מענטש וואס דארף א חיזוק, קען זיין א נארמאלע מענטש, קען זיין א נארמאלע מענטש, חיזוק חיזוק, און נאכדעם גייט ער פון פלוצלינג, און נאכדעם ווייטער פלוצלינג, און נאכדעם ווייטער פלוצלינג געט ער אזא פאל אראפ און ער האט שוין נישט ווער ס'זאל אים מחזק זיין, האט ער שוין נישט די התחזקות. איז זייער זייער וויכטיג צו קומען, מוהרא"ש האט פארציילט, געהערט פון רבי לוי יצחק, ער האט דאך געעפנט די בית מדרש ירושלים, האט זיך געשלעפט א שעה צייט יעדע תפילה געקומען צו גיין, ס'איז נישט געווען קיין מנין אין אנהייב, די גרויסע שיינע שול וואס איז דא היינט אין ירושלים, די שול, די שול אין מאה שערים, דאס האט א ברסלב'ער חסיד געבויט מיט מסירות נפש, און געקומען צו גיין א ווייטע וועג, ער האט געוואוסט ס'מוז זיין א פלאץ וואס מ'קומט זיך צוזאם, מ'הערט חיזוק פון רבי'ן, מ'דארף חיזוק פון רבי'ן, מ'קען נישט אנגיין, מ'קען נישט אנגיין אנעם רבי'ן. יעצט שטיי מיר ראש חודש אדר, כ'דארף אביסל רעדן פון ראש חודש אדר, שטיי מיר שוין אין די לעצטע וואכן פון שובבים, לאמיר אביסל רעדן פון דעם אויכעט. לאמיר רעדן אביסעלע פון פון די הייליגע רבי'ס דיבורים אין די ערשטע חלק סימן י', ואלה המשפטים, די וואכעדיגע סדרה, אשר תשים לפניהם, מען וועט נאר לערנען דעם תורה סימן י', אין דעם ליגט שוין אלעס. הייבט די הייליגע רבי אן אזוי, א מורא'דיגע זאך, א מורא'דיגע עצה פאר יעדן איינעם, בכלליות פאר די וועלט און בפרטיות פאר יעדן איינעם, כשיש חס ושלום דינים על ישראל, ווען ס'איז דא דינים אויף אידישע קינדער, דאס מיינט מען בכלליות, דאס מיינט מען ביי יעדן איינעם אין שטוב אויך. האסט דאך געבעטן ווילסט מ'זאל רעדן פון שלום בית און פון חינוך הילדים, אויך פרובירן, אלעס שטייט דא אין דעם תורה. האסטו דא אדר, מרדכי ואסתר, די גאנצע תורה דא האסטו ואלה המשפטים, אלעס ליגט דא אין דעם תורה סימן י'. צו מ'דארף גיין צו א צדיק, צו מ'דארף נישט גיין א צדיק. קודם מיר רעדן פון פון שלום בית, כשיש חס ושלום דינים על ישראל, אז א מענטש, ס'איז דא דינים, דינים על ישראל דאס איז בכלליות, אידישע קינדער זענען, מ'דארף בעטן דעם אייבערשטן אז ס'זאל נישט זיין קיין, אידישע קינדער זאלן נישט זיין קיין מלחמות און ס'זאל נישט זיין קיין צרות און זאל נישט זוכה זיין אויסגעלייזט ווערן, און נאכדעם איז בפרטיות, ביי יעדן איינעם אינדערהיים אין שטוב, ס'איז דא דינים, ס'איז אנגעצויגן, ס'איז חלוקת העצה, מ'האט נישט קיין עצה, מ'ווייסט נישט וואס צו טון, ער וויל איין זייט און זי וויל פארקערט, און און וואס ער זאגט, זי שרייט. ער שרייט, דינים, דאס ווערט אנגערופן אין לשון קודש דינים, דינים. זאגט דער רבי וואס איז די עצה? על ידי ריקודים והמחאות כף על כף, דורך טאנצן און פאטשן, נעשה המתקת הדינים. דאס איז געווען, עס איז געווען, דער רבי האט דאך געזאגט די תורה פאר פורים, דאס איז געווען א יאר, נישט קיין איבער יאר, משפטים איז שוין געווען ממש פאר, געווענליך משפטים איז שוין שבת מברכים אדר, שקלים, מען גייט שוין אריין צו צו פורים. די יאר האבן מיר נאך א נאך א חודש, צוויי חדשים וואס מען קען זיין פרייליך. סתם אזוי א מענטש וואס מען וואס ביסטו אזוי פרייליך? צו די ברסלב'ע חסידים האבן א פראבלעם, דרייט זיך צווישן מענטשן, וואס ביסטו אזוי פרייליך? געווענליך א מענטש קען נישט נעמען א שמייכל, וואס ביסטו אזוי פרייליך? ס'איז אדר. סאו ליגאל מעג מען שוין יעצט, מען קען עס טוען ליגעל, קענסט אריינגיין אין בית מדרש, ס'איז אדר, משנכנס אדר מרבין בשמחה, די יאר האמיר עס א לענגערע צייט, האמיר צוויי חדשים, דער רבי זאגט דורך שמחה קען מען אוועקנעמען אלע צרות, אלע דינים, אלע שלום בית, ס'איז נישטא קיין שלום בית, נישטא קיין שלום בית, נישטא קיין שלום בית, נישטא קיין פרנסה, און לאמיר אפילו אריינגיין אין שובבים, א מענטש פאלט נעבעך אראפ אין עבירות, א מענטש פאלט אראפ אין עבירות, אינדרויסן זעט ער אויס זייער א א וואוילער מענטש, אבער ער פאלט אראפ אין עבירות, האט שווערע נסיונות, דאס ווייסט מען נישט פון אינדרויסן, דאס ווייסט קיינער נישט פון אינדרויסן וואס מענטשן גייען אריבער, ווער רעדט נאך בחורים, זייער זייער שווער, זייער שווער, פאלט נעבעך אין, פאלט נעבעך אראפ אין עבירות, פוגם בברית, וואס איז די עצה פאר דעם? זאגט דער רבי, על ידי ריקודים והמחאות כף על כף, פשוט, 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 דער רבי, דער רבי האט געזאגט, איך מיין פשוט, איך מיין נישט קיין בחינות האט דער רבי געזאגט נאכדעם, נאכן זאגן דעם תורה, איך מיין פשוט, טאנצן און פאטשן, מען צינדט אן לעבעדיגע מוזיק אינדערהיים, און מען קומט אהיים פרייליך. שוין, מען געבט אפאר גוטע ווערטער, אלע דינים ווערן בטל. פרובירטס אויס די עצה, אהיימקומען מיט א שמייכל, אהיימקומען געבן גוטע ווערטער, אלע דינים ווערט בטל, אלעס פאלט אוועק, אלעס פאלט אוועק. א מענטש כאפט זיך נישט, ס'גייט אריבער א טאג צוויי דריי, ער פארגעסט צו געבן גוטע ווערטער אין שטוב, און א ווייב דארף נאר דאס, גוטע ווערטער, איינער זאל, איינער זאל מיך מחשיב זיין, איינער זאל מחשיב זיין די ארבעט וואס איך טו, כ'בין פארנומען מיט די קינדער, מ'קען זיך נישט, מ'האט דאך נישט קיין השגה וואס גייט אריבער אויף אידישע פרויען, מ'האט דאך נישט קיין השגה, כ'מיין, די אומות העולם, די סטרא אחרא, זיי ווילן עס יעצט טוישן, זיי ווילן טוישן די גאנצע וועג פון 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 די פון די אייבערשטער באשאפן די תורה וועג וויאזוי וויאזוי ס'ארבעט, אז די אידישע פרוי זי איז די מאמע מיט די קינדער, ניין, וואס עפעס, וואס עפעס, לאז איר ארויסגיין, לאז איר גיין און לאז איר ווערן די די באס. און און מאכן די געלט, אבער אזוי אבער רעדט איך די אידישע וועג, די תורה וועג, גייט אריבער מיט די קינדער, ברענגען קינדער, ווארטן קינדער, געבוירן קינדער, אויפשטיין צו קינדער, מען האט דאך נישט קיין השגה וואס גייט אריבער אויף אידישע פרוי, און וואס דארף מען שוין סך הכל פונעם מאן? וואס דארף מען שוין סך הכל פונעם מאן? דארף נישט קיין סך. זיי מיך מחשיב, ווייס וואס איך טו, ווייס וואס איך גיי אריבער, ווייס מיין פלאג, ווייס מיין צער. א שמייכל, א שמייכל, א גוט ווארט, אלעס ווערט בטל, אלע דינים ווערן בטל. מחיה, מען קומט אהיים, מען געבט גוטע ווערטער. דעם דארף מען האבן דעם הייליגן רבי'ן, מחזק זיין, ווייל דער מענטש אליינס איז צובראכן, ווי קען ער נאך גיין מחזק זיין א צווייטן, אז איך בין צובראכן. ס'גייט מיר נישט, ס'גייט מיר נישט ברוחניות, ס'גייט מיר נישט בגשמיות, איך בין א פעלער, איך בין א לוזער, מיינע חברים זענען מער מצליח, מיינע שוואגערס אפגערעדט, זיי האבן שיינע קארס און זיי האבן, זיי האבן עס, און ס'גייט מיר נישט, ס'גייט מיר נישט, ווער רעדט נאך אז מ'פאלט נעבעך אריין אין חובות, פארלירט מען שוין אויכעט די מח, דער רבי איז געווען זייער ברוגז אויף חובות, מ'דארף רעדן פון דעם אסאך צו אינגעלייט, מ'דארף רעדן שוין צו בחורים פון דעם, מ'זאל זיך זייער אכטונג געבן, מ'זאל נישט אריינפאלן אין חובות. ווייל א מענטש האט נישט קיין געלט וואלט ער נישט געספענדט, אבער היינט אז דו האסט קרעדיט קארדס, מ'וועט שוין זען, מ'וועט שוין זען סוף חודש, אויב קען איך נאך האבן ביז סוף יאר צייט, מ'וועט שוין זען, מ'וועט שוין זען, קודם, קודם לאמיך שפילן עושר, און נאכדעם מען כאפט נישט אז מען פאלט אריין נאכדעם אין א גריב, און א מענטש האט חובות, א מענטש האט חובות, א מענטש דארף אויפשטיין ארבעטן, ס'איז א שווערע זאך, אבער אויב ער גייט ארבעטן צו ברענגען פרנסה, האט ער א דרייוו, אויב האט גארנישט ער דארף ארבעטן פאר אלטע שמאטעס פאר אלטע חובות און ער גייט עס סייווי נישט קענען דעקן, פאלט ער אריין אין א יאוש, פאלט ער אריין אין א יאוש, זייער שרעקעדיג. נו ווי קענסטו יעצט גיין נאך מחזק זיין דיין ווייב, און ווי קענסטו נאך גיין יעצט האבן געדולד צו די קינדער, ווי קענסטו האבן געדולד צו די קינדער, קינדער טאנצן, קינדער שפרינגען, קינדער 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 וואקן נישט גראד, ער גייט א שפרינג איבער דעם טיש, איך האב נישט קיין כח פאר דעם, איך בין, ס'איז דינים, ס'איז דינים, זאגט דער רבי פשוט זיין פרייליך, א מענטש איז פרייליך, באלד וועט מען זען מיט וואס איז זיין פרייליך, אבער א מענטש איז פרייליך, שוין גייען אוועק די דינים, מען טאנצט א טענצל, ביי אונז פירט מען זיך אז מען געבט א טענצל נאכן דאווענען, מען כאפט א טענצל, מען טרעפט זיך אנשי שלומינו, פרעגט נישט קיין קשיות, קודם טאנצט מען. וואס טאנצט מען, וואס טאנצט מען יעצט דא, וואס טאנצט מען, טאנצט אז אונז האמיר א רבי, אונז טאנצט מיר אז אונז זעמיר אידישע קינדער, אונז טאנצט מיר אז, די גמרא זאגט א אינטערעסאנטע מעשה אין מסכת ברכות, ס'איז געווען א חתונה, מ'האט געבעטן איינער פון די הייליגע אמוראים זאלן עפעס גראמען, און דעמאלטס איז געווען אזוי, מ'האט געזאגט און מ'האט, אזוי ווי א פיוט, מ'האט געזאגט, מ'האט געענטפערט, ער שטעלט זיך אויף אויפן בענקל מיטן מייק, און ער זאגט און מ'ענטפערט. אזוי ווי ס'גייט אז דער איז וועמען נאר צו וועמען און צו וועמען, א פיוט. שוין, טאנץ עפעס, מאך עפעס פרייליך דא, הייבט ער אן צו טאנצן. מ'גייט שוין שטארבן, מ'גייט שוין שטארבן, וויי לאן די מיסטנע, און די עולם ענטפערט, ס'דא א עצה, תורה ומצוות, און פרעגט ר' נתן, דאס איז א דאס איז א ניגון וואס מ'זינגט ביי חתונה? וויי לאן די מיסטנע איז א ניגון וואס מ'זינגט ביי חתונה? דאס מאכט פרייליך? זאגט ר' נתן, יא, דאס מאכט פרייליך, ווייל א קלוגע מענטש זאל אריינקוקן, גוט גוט אריינקוקן אין די וועלט, נישט א מענטש וואס טראכט נישט, א מענטש וואס טראכט נישט, ס'טוט זיך, ס'דא פאן, ס'דא א לעבן, ס'טוט זיך, א קלוגע מענטש זעט די גאנצע זאך איז וואס, ווען, וואס איז די שמחה, וואס גייט זיין באלד, וואס גייט זיין מארגן, און צרות מיט פראבלעמען. האט ער געזאגט, האטס נישט מורא, מען קען זיין פרייליך, ס'איז נאר פאר אביסל, די וועלט גייט אריבער, און אז מען איז זוכה, מען טוט, מען לערנט תורה, מען טוט מצוות און מעשים טובים, דאס בלייבט, שוין א שמחה. פרעגט מען וואס זאל מען זיין פרייליך? אז איך האב נישט קיין פרנסה, און איך האב א שווערע שטוב, און איך האב שווערע זאכן, וואס זאל איך זיין פרייליך? פרייליך אז איך בין א איד, פרייליך אז איך האב אנגעטון תפילין, פרייליך אז איך גיי מיט ציצית. פרייליך אז איך האב א מזוזה. פרייליך אז איך האב א מזוזה, פרייליך אז איך עס כשר, פרייליך אז איך אז איך ברענג קינדער און די קינדער בלייבן איבער און די קינדער וועלן און די קינדער וועלן ווייטער גיין אין חדר און לערנען און דאווענען, מ'האט דאך נישט קיין השגה, די חזל זאגן אז א מענטש לאזט איבער ערליכע דורות, לאזט איבער קינדער וואס די קינדער לערנען און דאווענען, נאכדעם גייט עס ווייטער נאך א דור, איז כאילו די נשמה בלייבט, איך מיין כאילו די מענטש בלייבט לעבן, נישט דא אזא זאך ווי מיתה ביי דעם, איך פריי מיך מיט דעם, א מענטש איז פרייליך פאלן אוועק אלע דינים, ס'איז געווען אין ברסלב א מעשה, א מורא'דיגע מעשה, מוהרא"ש פלעגט עס פארציילן אלע יארן פאר פורים, אז איך קום יעצט דא אין לעיקוואד, איך ווייס נישט איך וועל קומען נאכאמאל פאר פורים, איז קען מען עס שוין פארציילן אז ס'איז געווען אין ברסלב'ע חסידים האבן זיך צוזאם גענומען און מ'האט געטאנצן, אזוי פלעגט מען, מ'פלעגט זיך צוזאם קומען פורים נאכמיטאג, קודם דאווענט מען מנחה, ס'איז כדאי צו וויסן פאר פורים, קודם דאווענט מען מנחה און נאכדעם זעצט מען זיך א סעודה און מ'טרינקט און מ'טאנצט, ס'איז מורא'דיג לעבעדיג. שוין. מ'באמערקט עפעס א אידל אין די זייט וואס וואס זיצט אין די זייט און ער טאנצט נישט און ער איז נישט פרייליך. גייט מען מ'פרעגט אים וואס איז די מעשה מיט דיך? ס'איז דאך פורים, וואס ביסטו נישט פרייליך? וואס טאנצטו נישט? זאגט ער וואס וואס איך טאנץ נישט? כ'האב א אלטע מיידל אינדערהיים, געהייסן צביה, א נאמען צביה, איך האב א צביה אויפן קאפ, איך איך קען יעצט גיין טאנצן? די עולם טאנצט, יעדעם גייט גוט, מיר גייט נישט גוט, איך האב א צביה אויפן קאפ, איך קען גיין טאנצן? זאגט ער אים, וואס איז מיט דיר, ביסט א ברסלב'ער חסיד? מען האט א צביה אויפן קאפ זיצט מען אין די זייט און מען איז מרה שחורה? דאס האט אונז דער רבי געלערנט, דער רבי האט אונז געלערנט אז מען האט א, אז עס איז שווער פאר א מענטש, קומט מען שרייט צום אייבערשטן, האט אים אריינגעשלעפט, ער איז געווען גוט אנגעטרינקט, האט אים אריינגעשלעפט אינעם רינג, און ער זאגט אים זאג מיך נאך, צרות לבבי הרחיבו, האט אנגעפאנגען קאפיטל כ"ה, צרות לבבי הרחיבו, ממצוקותי הוציאני, רבונו של עולם, איך האב צרות, העלף מיך, זיי מיך, שלעפ מיך ארויס פון מיין צרה, איך דארף איך דארף א שידוך פאר מיין זון, איך דארף א שידוך פאר מיין טאכטער. גוט האט אים גוט פרייליך געמאכט, מ'האט עס צוזאמען האבן זיי געוויינט און געשריגן צום אייבערשטן, נאך פורים האט ער געהאט אזוי זוכה געווען און געטראפן א גאנצע סיפור, איך פארצייל עס בקיצור, איך וויל נאר ארויסברענגען די פוינט, איך ווייס נישט איך איך דארף יעצט איך האב נישט קיין צביה אויפן קאפ אבער איך האב אנדערע דאגות אויפן קאפ, איך האב א איך האב א אמעריקען עקספרעס אויפן קאפ, און איך האב א דיסקאווער אויפן קאפ, און איך האב א און איך האב אזא קרעדיט קארד אויפן קאפ, און איך האב א ווייב אויפן קאפ, און איך האב א שוויגער אויפן קאפ, און איך האב איך ווייס נישט וואס, איך האב א יצר הרע אויף מיין קאפ. דאס איז די עצה צו זיצן אזוי און בלאזן? מען גייט און מען זאגט צום אייבערשטן הייליגער באשעפער העלף מיר, און מען טאנצט און מען שרייט צום אייבערשטן הייליגער באשעפער העלף מיר, הייליגער באשעפער העלף מיר, מאך א נס, הייליגער באשעפער, הייליגער באשעפער העלף מיר, א מענטש וויינט זיך גוט אויס צום אייבערשטן, גרויסע ניסים, גרויסע ניסים. מענטשן מיינען אמאל איז געווען מעשות אז א מענטש איז געהאלפן געווארן פלוצלינג ער האט געטראפן א אוצר, יעדע מענטש מאכט, דער אייבערשטער מאכט ניסים, דער אייבערשטער מאכט ניסים פאר יעדע מענטש, אבער אז א מענטש וועט זיך גוט אויסבעטן און ער וועט זיך גוט אויסוויינען צום אייבערשטן וועט ער זען, וועט ער זען ווי דער אייבערשטער העלפט אים, דאס האט אונז דער הייליגער רבי געלערנט, אז אונז זעמיר נישט אליינס, א איד איז נישט אליינס. איך פיל מיך אזוי אליינס, איך פיל מיך אזוי אנגעפאטשט אין לעבן. גיי אין א זייט און זאג הייליגע, דיין שפראך, איך ווייס יעצט דיין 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 ערשטע שפראך איז אידיש אדער ענגליש? דיין ערשטע שפראך איז אידיש, אבער עס איז זיכער דא א ערשטע ענגליש? סאו וויאזוי רעדסטו צום אייבערשטן? רעד נישט צום אייבערשטן אויף אידיש. איך האב שוין אסאך מאל געטראפן אינגעלייט, בחורים וואס די ערשטע שפראך איז ענגליש, אבער זיי פילן אז צום אייבערשטן דארפן זיי זאגן איך, דיך, געגאנגען, געקומען. רעד צום אייבערשטן אויף דיין שפראך, רעד צום אייבערשטן אויף דיין, דאס איז התבודדות ותפילה וואס דער רבי האט אונז געלערנט, נישט דא עפעס א ענין, אבער יעצט רעד איך צו די אייבערשטער גיי איך רעדן אין אידיש, אדער גיי איך, רעד צו די אייבערשטער כי ידבר איש אל רעהו, אזוי ווי דו וואלסט געכאפט, האסט האסט געטראפן א פרענד, האסט א חבר און איך וויל דיר פארציילן וואס איך בין אריבער, דו קענסט דיך נישט פארשטעלן, דו קענסט דיך נישט פארשטעלן וואס איך בין אריבער. און מען שמועסט און מען שמועסט און מען שמועסט, עס גייט אריבער פינף מינוט, צען מינוט, פופצן מינוט, צוואנציג מינוט, און מען פילט שוין אביסל בעסער ווייל איינער האט מיך אויסגעהערט און איינער איינער זאגט טאקע, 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 שוין. גיי צו די אייבערשטער, דערצייל עס דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער, זיי מיר מוחל, הייליגער באשעפער, איך בין אראפגעפאלן אין א נסיון, הייליגער באשעפער, איך האב אזא יצר הרע, וואס זאל איך טון, איך פאל אראפ נאכאמאל און נאכאמאל, זיי מיך מוחל. הייליגער באשעפער זיי מיר מוחל, הייליגער באשעפער איך וויל זיין ערליך און איך וויל זיין גוט, א מתנה וואס אונז האבן באקומען פון רעבן, א מחיה אז א מענטש פאלגט דעם רעבן און ער טוט עס, פאלגט דעם רעבן, וואס איז ברסלב'ע חסידות? וואס איז ברסלב'ע חסידות? מענטשן מיינען ברסלב'ע חסידות, ער מוז זינגען די ניגון, מוהרא"ש האט מיר אמאל געזאגט, דו ווייסט דו ווייסט וואס א ברסלב'ע ניגון איז? וואס איז א ברסלב'ע ניגון רבי שלמה? מוהרא"ש זאגט מיר א ניגון וואס א ברסלב'ע חסיד זינגט איז א ברסלב'ע ניגון. די ניגונים וואס אונז זינגען מיר, ווייל פאר הונדרעט יאר צוריק איז געווען א ברסלב'ער חסיד וואס האט געזינגען א ניגון, איך מוז יעצט זינגען דעם, קען עס זינגען, ס'איז דא זייער שיינע הארציגע ניגונים אין ברסלב, אבער אז איך וועל זינגען א ניגון יעצט, וועט דאס ווערן ברסלב'ער ניגון, יא, עס וועט ווערן א ברסלב'ער ניגון. וואס איז עפעס א מענטש מיינט וואס איז ברסלב? ווער איז עכט ברסלב? ווי קען איך טרעפן די עכטע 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 ברסלב? האסט די ספר פון רבי'ן, נעם די ליקוטי מוהר"ן, נעם די שיחות הר"ן, די חיי מוהר"ן, ספר המידות, סיפורי מעשיות, לעכטיגע פינף ספרים וואס דער רבי האט אונז איבערגעלאזט, נאכדעם וועסטו דיך מאכן א שיעור אין ליקוטי הלכות, אונז האבן שוין זוכה געווען אז מוהרא"ש האט גענומען דעם ליקוטי הלכות און אויסגעקוועטשט, מוהרא"ש האט געזאגט, מוהרא"ש האט געזאגט, בחורים קומען צו מיר, זיי האבן אזוי סאך געזינדיגט אין פגם הברית, זיי קענען נישט פארשטיין א שטיקל ליקוטי הלכות. קען נישט פארשטיין א שטיקל ליקוטי הלכות, ווייל דער רבי זאגט בפירוש אין סימן ל"ו די ערשטע חלק, אז א מענטש איז פוגם בברית, א מענטש רחמנא לצלן ער וואטשט, ער וואטשט, דא מענטשן זענען זענען ברוגז אויף מיר, וואס דארפסטו רעדן פון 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 וואטשן? ווער וואטשט דא? אינדרויסן מענטשן טוען זיך אן, כ'האב נס, מ'טוט זיך אן א הוט א רעקל, וואס דארף וואס דארף מיינע וואס וואס רעדסטו פון וואטשן? אבער אבער איך זאג דיר דאך ס'איז דא זייער זייער שרעקעדיג זייער שרעקעדיג וואס זאגט דער רבי? דער רבי רעדט שוין פון דעם דער רבי זאגט דו ווייסט ווי דער רבי רעדט פון וואטשן? דו ווייסט ווי דער רבי רעדט פון וואטשן? יא, דו ווייסט ווי דער רבי רעדט פון וואטשן? נו? ווי רעדט דער רבי פון וואטשן? דער רבי זאגט אז די חזל זאגן אז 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 די יצר הרע האט כך וכך נעמען. און איך זאג אז מ'דארף צולייגן נאך א נאמען. ס'איז א גמרא, מסכת סוכה, די יצר הרע האט זיבן נעמען, זאגט דער רבי איך לייג צו א אכטע נאמען, דמיון, כח המדמה, דאס איז עס. ס'איז א רוח הקודש פון רבי'ן, ווייל ס'איז דא אמאל א מענטש גייט טון א עבירה, נאכדעם איז דא א מענטש ער האט א סקרין, דמיון, דמיון, ס'איז א סקרין, ס'איז נאר דמיון, שטייט און ער קוקט רחמנא לצלן ניאוף, אייבערשטער זאל אפהיטן. זאגט דער רבי ער קען שוין נישט פארשטיין דעם צדיק'ס ווערטער אז א מענטש האט פוגם געווען בברית, זאגט דער רבי אין סימן ל"ו אז א מענטש האט סליקה דיסודא, זאגט דער רבי, דער רבי טייטשט די זוהר, סליקה דיסוד, אז א מענטש האט מסלק געווען די יסוד, ער האט פוגם געווען בברית, דאס גייט שוין צו די מח, אבא ואמא, דאס איז חכמה ובינה, דאס איז די אידקייט, זאגט דער רבי, מוחין. ער פארשטייט שוין נישט, ער פארשטייט שוין נישט די ווערטער פון א צדיק, מוהרא"ש האט געזאגט, מען האט טענות אויף מיר אז איך האב געשריבן קונטרסים, מען האט טענות אויף מיר איך האב געשריבן בריוון, וואס דארף מען די זאכן, קענסט דאך אריינקוקן אין ליקוטי הלכות און ליקוטי מוהר"ן, זאגט מוהרא"ש איך ווייס נישט, בחורים און אינגעלייט קומען צו מיר וויינען און זיי פארשטייען נישט קיין ליקוטי הלכות, זיי פארשטייען נישט וואס מיינט בחינות, זיי פארשטייען נישט וואס מיינט כנ"ל, ווייסן נישט וואס דאס הייסט, נו, פארשטייט נישט, מוהרא"ש האט געשריבן די ספרים. ווען מיר לערנען דעם הייליגן רבינ'ס ספרים, דאס איז ברסלב'ער חסידות. דאס איז ברסלב'ער חסידות. און וואס וואס איז צו זען וואס איז צו זען אין די ספרים? די עצה פון גיין אין א זייט און שמועסן מיט'ן אייבערשטן. יעצט האט האסט א קאר? האסט א קאר? דו פארסט, דו גייסט, דו קומסט, און היינט איז נאך אזוי אריינגעלייגט אין די קאר אזעלכע גוטע ספיקערס מיט, דו לייגסט אריין א USB, דו לייגסט אריין, דו קאנעקסט זיך מיט דיין פאון, צינדסט אן א ניגון וואס עפנט דיך די הארץ און דו פארסט, און דו קוקסט ארויף צום הימל, און דו זאגסט, הייליגער באשעפער איך וויל זיין פרייליך, הייליגער באשעפער העלף מיך, איך וויל תשובה טון, הייליגער באשעפער. מענטשן מיינען ברסלב'ע חסידות איז ס'איז פאני מענטשן. דא טאטעס ווערן אזוי דערשראקן, אזוי דערשראקן, מיין זון איז געווארן א ברסלב. פארוואס? פארוואס? ווייל קלאוניס, קלאוניס, וואס איז ברסלב חסידות? קלאוניס, באלד וועט קומען פורים, וועסטו זען יעדער פארשטעלט זיך, מ'מאכט, מ'נעמט די, מ'נעמט די צודרייטע זאך וואס די, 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 די צודרייטע שיגעון פון נ-נח, און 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 מ'טוט זיך אן קאפלעך מיט דעם, מיט שאלן פון דעם, מענטשן האבן מורא, איך וויל נישט מיין זון זאל ווערן, איך וויל נישט מיין זון זאל ווערן א קלאון, טאנצן אויפן גאס און זיך צו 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 מאכן די פאות, אבער וואס איז ברסלב'ער חסידות? וואס איז ברסלב'ער חסידות? ס'איז א טעות, דא פרישע מקורבים קומען אויף ברסלב, זיי הייבן אן מזלזל זיין אין זייער טאטע'ס מנהגים, מ'הייבט אן מזלזל זיין אין, און איינער האט אים געזאגט אז אין ברסלב עסט מען אלע הכשרים, און איינער האט אים געזאגט אין ברסלב טרינקט מען אלע, וואס? ברסלב קומט נישט אוועקצונעמען פון דיין טאטע'ס וועג, ברסלב קומט נישט אוועקצונעמען פון דיין, פון דיין, ברסלב קומט איין זאך, ער לערנט דיך אויס, דער רבי זאגט דיר. גיי אין א זייט, רעד צו די אייבערשטער, רעד צו די אייבערשטער, שמועס מיט די אייבערשטער, ביסט א איד? ביסט א איד? רעד צו די אייבערשטער, זאג הייליגער באשעפער העלף מיר, הייליגער באשעפער העלף מיר, אינדרויסן זע איך אויס אזוי גוט, אבער איך דארף א תיקון, הייליגער באשעפער העלף מיר, איך וויל זיין א איד, הייליגער באשעפער העלף מיר, איך וויל תשובה טון, הייליגער באשעפער העלף מיר, איך וויל האבן גוטע מידות, הייליגער באשעפער העלף מיך, און אה, ס'קאכט אין מיר אזא קנאה, איך ווער אויפגעפרעסן פון קנאה, דו ווייסט אלע מחלוקת'ן וואס פאסירט, ווערט א מחלוקת צווישן חברים, ס'ווערט א מחלוקת צווישן שכנים, ס'ווערט א מחלוקת אין א בית מדרש, ס'ווערט א מחלוקת אין א משפחה, דאס איז א באהאלטענע קנאה אין איינעם, איינער איז דזשעלעס, איי וואס ביסטו דזשעלעס, אויף וועם ביסטו דזשעלעס, וואס איז דא אויף וועם צו זיין דזשעלעס, יעדער האט, יעדער גייט אריבער וואס ער גייט אריבער, ער האט מער פון מיר. און אויף דעם קען מען שוין יענעם גיין רודפ'ן, און אויף דעם קען מען שוין יענעם גיין רחמנא לצלן ביז ס'קומט ביז רציחה. גיי אין א זייט זאג הייליגער באשעפער העלף מיך איך ווייס דאך יא אז דאס קומט פון קנאה, הייליגער באשעפער העלף מיר, וואס דארף איך קוקן אויף א צווייטן, וואס זאל איך, וואס וואס בין איך נישט צופרידן מיט מיך, העלף מיך איך זאל זיין צופרידן וואס איך האב, איך זאל זיין פרייליך מיט וואס איך האב. וואס האט דער רבי געזאגט כשיש דינים אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, די וואכעדיגע סדרה זאגט דער רבי ווען ס'איז דא דינים אויף אידישע קינדער, טאנץ און פאטש, זיי פרייליך, עט ווערן המתקת הדינים, און אפגערעדט פון דעם אז א מענטש רחמנא לצלן ער איז אזוי אריינגעטון אזוי אדיקטעד צו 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 נישט גוטע זאכן, נישטא קיין עצה פאר דעם, וואס איז די עצה פאר דעם? וואס איז די עצה? וואס איז די עצה? איך בין אזוי איך בין אזוי צוגעקלעבט צו צו קוקן שלעכטע זאכן, וואס איז די עצה פאר דעם? שמחה! דער רבי זאגט שמחה, אז דו וועסט דיך פרייען אז דו ביסט א איד, אז דו וועסט דיך פרייען אז דו האסט אנגעטון תפילין, נאר א עצבות'דיגער מענטש וואטשט. יא, ס'איז פאני וואס איך זאג דיר, אבער הער וואס איך זאג. נאר איינער וואס איז דעפרעסט, ער שטעלט זיך אוועק קוקן שמוץ. א פרייליכע מענטש זאל גיין יעצט קוקן עבירות? וואס? כ'האב דאך שוין געקוקט, און כ'האב שוין נאכאמאל געקוקט, און כ'האב שוין נאכאמאל געקוקט, און וואס האב איך צו קוקן? ס'קומט פון עצבות, עצבות איז מרה שחורה. וועגן דעם האט דער רבי געזאגט אז מ'דארף זיך מוסר נפש זיין צו זיין פרייליך און זיך אפילו נאריש מאכן, אבי זיין פרייליך. און יעצט זעמיר אריין אין אזא הייליגע חודש אדר, מרבין בשמחה, ס'שטייט א א די גמרא זאגט אז א מענטש האט א א א א געשעפט מיט א א מענטש האט צוטון מיט א מיט א עכו"ם, זאל ער זען ס'זאל זיין אדר, עט ער עט ער מצליח זיין, וואס? ווייל אז דו ביסט בשמחה עסטו אים בייקומען, מיט שמחה עסטו אים בייקומען, מיט שמחה גייט מען ארויס כי בשמחה תצאו. אז א מענטש איז פרייליך, איך פרייליך, ס'קומט שבת, דו ווייסט די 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 גאנצע וואך ארבעט מען דאך נאר פאר שבת, ניין? עס קען זיין שבת, זיצן אינדערהיים, מאכן א שיינע סעודה מיט די ווייב און קינדער, דער מענטש איז אזוי צובראכן און אזוי דערביטערט, און א גאנץ שבת קריגט ער זיך, א גאנץ שבת קריגט ער זיך, שבת איז נישט געמאכט זיך צו קריגן, מען טאר זיך נישט קריגן שבת, אין זוהר הקדוש שטייט לא תבערו אש, וואס זאגט די זוהר הקדוש? איין ווארט. לייגט די זוהר הקדוש צו, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, צינד נישט אן א פייער שבת, וואס שטייט אין תיקונים? לא תבערו אש הכעס, זאגט די זוהר הקדוש תיקונים, דער רבי זאגט אלע חכמות ליגן אין תיקונים, לא תבערו אש הכעס ביום השבת, שבת, מ'טאר זיך א גאנצע וואך נישט רעגן, אז מ'רעגט זיך איז רחמנא לצלן שוין עבודה זרה, ס'קומט שבת, נאר פרייליך, נאר פרייליך, מ'דארף בעטן דעם אייבערשטן אויף דעם, בעטן דעם אייבערשטן, מ'האלט שוין ערב שבת, הייליגער באשעפער העלף מיר זיין פרייליך שבת, פרייליך שבת דאס איז דאך נאר, דאס האט דאך נישט צוטון מיט וואס מ'האט געקויפט די עסן, מ'האט געקויפט די דיפ. א פרייליכע מענטש, וואס איז דא איז פיין, וואס ס'פעלט איז פיין, ס'וועט אים נישט שטערן, איינער וואס איז דערביטערט וועסט אים ברענגען אלע סארטן, ער דארף די חלה און ער דארף די דיפ און ער דארף די פלייש און ער דארף די וויין, אן דעם האט ער נישט קיין שבת ווייל ער איז נישט פרייליך, וואלט ער געווען פרייליך איז פיין, אוודאי דארף מען קויפן די בעסטע וויין און די בעסטע פיש און די בעסטע פלייש און די בעסטע חלות, מען דארף אלעס טון לכבוד שבת, אבער נישט דאס גייט מאכן די זאך. ס'איז אלעס אינעווענדיג, א מענטש זאל זיין פרייליך, זיין צופרידן, נישט זיין ברוגז אויף דער אייבערשטער, וויסן אז דער אייבערשטער מאכט אלעס, דער אייבערשטער מאכט נישט קיין מיסטעיק. מענטש קען זיך ארומדרייען מיט ווייסע זאקן, דא גייט מען נישט קיין ווייסע זאקן, וויאזוי רופט מען אן א חשוב'ע א חשוב'ע לעיקוואד איד? מיט א שניט? א פראק, דאס מ'קען גיין מיט א פראק, אזוי אזוי ווי ביי אונז ווייסע זאקן, מען קען גיין מיט א, דאס איז אזוי ווי רעזשוואלקע. וואס איז דאס דער שניט מיט די קנעפלעך? א מענטש קען גיין מיט א שניט אין די רעקל מיט צוויי קנעפלעך, יא, און און ער ברוגז אויפן אייבערשטן, ער האלט די אייבערשטער האט געמאכט א מיסטעיק, ער האלט די שידוך. וואלט נישט געדארפט זיין זיין שידוך, עסט זיך שוין אויף צען יאר, צוואנציג יאר, לכתחילה האט ער געהאלטן אז דאס איז נישט קיין שידוך, אבער ברוגז אויפן אייבערשטן, די אייבערשטער מאכט נישט קיין מיסטעיקס. איינער איז געקומען צו מיר, ער זאגט מיר דו ווייסט אז די גאנצע זאך איז א מיסטעיק געווען, און דער שדכן האט מיר אליינס געזאגט אז ס'איז געווען א מיסטעיק, זאג איך אים, קען זיין דער שדכן האט געמאכט א מיסטעיק, אבער דער אייבערשטער האט אים געמאכט ער זאל מאכן די מיסטעיק און דיין שידוך זאל ווערן, און דו האסט א גאנצע שטוב מיט קינדער און דו מאכסט שוין חתונה באלד, און דו עסט דיך אויף דאס געזונט, און דו טראכסט דער האט בעסער און דער האט בעסער, קיינער האט נישט בעסער, קיינער האט נישט בעסער, ס'איז תלוי אין דיך, ס'איז תלוי אין די מענטש אליינס. אז דער מענטש אליינס בעט דעם הייבערשטן, הייליגער באשעפער, איך זאל זיין פרייליך, פלוצלינג די ווייב הייבט אים אן צו באקומען חן. ס'איז נישט, אינגעלייט, מאכט משוגע די ווייב, טו דיך אן אזוי, טו דיך אן אזוי, מאך אזוי, מאך אזוי, מאך אזוי, מאך אזוי, וואס קענסטו נישט גיין ווי מיין חבר'ס, ס'וועט דיר גארנישט העלפן, ס'וועט דיר גארנישט העלפן, ס'ווענדט זיך אלעס אין דיך. אז דו וועסט נישט זיין ברוגז אויף די אייבערשטער, דו וועסט זאגן הייליגער באשעפער איך גלייב אז דו פירסט די וועלט, זאג עס אזוי, זאג עס שטילערהייט פאר דיך, הייליגער באשעפער, הייליגער באשעפער, די אייבערשטער איז דא, די אייבערשטער איז דא, אייבערשטער מאכט אלעס, גארנישט, איך, מיין משפחה, מיין טאטע, עס האט נישט קיין פוינט פון א גאנצע טאג זיך ארומדרייען און זיך אויסרעדן און זיך אפרעדן און זיך אפרעדן, ס'איז געווארן היינט א וועלט יעדער איינער גייט אויף העלפ, און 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 מ'זיצט און מ'טוט דורך הערסט מ'מישט א קאשע, מ'זיצט מיט א טערעפיסט און און מ'איז אים מסביר, מיין טאטע האט מיך אביוזט און מיין מאמע האט מיך אביוזט, די זעלבע זאך וואס דיינע קינדער גייען זאגן אויף דיר, און דיינע אייניקלעך גייען זאגן אויף דיינע קינדער, מ'שטייט און מ'מישט, וואס? ס'וועט דיר גארנישט העלפן, און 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 דאס דאס איז די וועג פון די אומות העולם, מ'גייט צונעמען די פראבלעם, און מ'גייט ארויסברענגען די פראבלעם, און יעצט מוזטו שוין אהיימגיין, ווייסט וואס איך מיין, ווען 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 איך בין שוין צושניטן, אקעי יעצט דארפסטו שוין אהיימגיין. העלף מיך! העלף מיך! וואס האסטו מיר געטון דא מיט מיר? מענטשן קומען פארציילן מיר. ער נעמט ארויס די קישקעס, און וואס האסטו געפילט דעמאלטס? און ווי איז געווען די פעין? און וואס איז געווען? אקעי, מ'דארף שוין אהיימגיין. נעקסטע וואך וועמיר נאכאמאל עס דיסקאסן. מ'וועט עס נאכאמאל, מ'וועט עס נאכאמאל מישן. העלף מיך! ער קען נישט העלפן, ער קען זיך אליינס נישט העלפן. אבער דער רבי קען דיך העלפן. דער רבי וועט דיר זאגן, די גאנצע זאך איז אלץ אויסגע'חשבונ'ט פונעם אייבערשטן. וועם ווילסטו בלעימען? קענסט בלעימען, ס'איז מיין טאטע, ס'איז מיין טאטע קומט, מיין מיין טאטע האט אויכעט געהאט, ווייל מיין טאטע האט נאך אויך געהאט זיין טאטע קומען פון די קריג, און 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 יעדער א יעדער איז פראבלעמדיג ארום אים, און ער, און איך נעבעך, און איך מוטשע מיך. דו מוטשעסט דיך וועגן איין סיבה, ווייל דו האסט ארויסגענומען דעם אייבערשטן. דארפסט אריינשטעלן צוריק די אייבערשטער אין די פאזל וועט אלעס זיין פיין, דער אייבערשטער וויל אזוי, דער אייבערשטער מאכט נישט קיין מיסטעיקס. די אייבערשטער מאכט נישט קיין מיסטעיקס, א מענטש, וואס הייסט א ערליכע איד, וואס הייסט א צדיק, וואס הייסט א צדיק, אונז האבן נישט קיין השגה וואס הייסט א צדיק, דאס איז די גאנצע גדולה פון א צדיק, ער האט נישט קיין תרעומות און ער האט נישט קיין קשיות און נישט מהרהר קיין איין רגע אויפן אייבערשטן, ס'איז נישט די פראק, און ס'איז נישט די רעזשוואלקע, און ס'איז נישט דאס און ס'איז נישט יענץ, ס'איז אין די מח, און דאס באקומען אונז ביים הייליגן רעבן, מענטשן פרעגן וואס איז ברסלב חסידות, וואס איז ברסלב חסידות? אינעווענדיג, ריסעטן מיין מח, פראגרעמען מיין מח, איך זאל וויסן אז ס'איז דא א באשעפער וואס ער איז מהווה און ער איז מחיה אלעס, און מיין ווייב האב איך באקומען פונעם אייבערשטן, און מיינע קינדער דאס איז פונעם אייבערשטן, און איך בלעים נישט קיינעם, און מיין פרנסה איז פונעם אייבערשטן, און אויב עפעס, און אויב עפעס וויל איך בעסער, איך וועל גיין אין א זייט, איך וועל בעטן דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער העלף מיר, הייליגער באשעפער העלף מיר. ס'איז דא נאך א זאך וואס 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 העלפט ארויס, תורה. תורה, ווען מען לערנט תורה ווערט מען פרייליך. איך האב היינט גערעדט מיט א אינגערמאן, ער זאגט מיר, איך, א אינגערמאן האט מיר היינט פארציילט, איך האב, אז ער האט עפעס די וואך האט ער געלערנט עפעס מער, ווייס איך, תלמידי היכל הקודש אלע לערנען א דף גמרא, מען לערנט א דף גמרא, א פרק משניות, אבער ס'איז אים אויסגעקומען, ער האט זיך צוריק, ער האט זיך מחזק געווען, ער זאגט מיר, מיין מח האט זיך מיר צוריק מיישב געווען, איך שפיר עס ממש. ממש אזוי! ווען א מענטש שפירט אזוי ווי ער האט גענומען, ער האט גענומען עפעס, ער האט איינגענומען עפעס א ווייטעמין און ער פילט, ער מוז זאגן ער פילט בעסער ווייל ס'האט געקאסט געלט. עס האט געקאסט געלט. אז ס'האט געקאסט געלט. מוהרא"ש פלעגט זאגן פאר די מפיצים בעט געלט. ס'איז דא אין דעם א טריק. בעט געלט. קודם האסטו צדקה, א מענטש געבט צדקה ווערט שוין אפן פאר אים אלעס. און נאכדעם, און נאכדעם, פסיכאלאגיש איז עס אויך א זאך. אז מ'קען פאר פרי איז קען עס נישט זיין גוט. איך האב געצאלט געלט פאר דעם, ס'איז זיין נפש, אה, ס'איז קומט אזא חשיבות. אז מ'צאלט שווערע געלט אין די העלט פוד סטארס, האסט געזען די ליינס וואס טוט זיך אפ אין א העלט פוד סטאר, א מענטש צאלט מארגעטשעס דארט, און קומט אהיים מיט בעגס, ס'העלפט, ס'העלפט, דא דרוקט אים, דאס איז פאר דעם. דאס איז פאר דעם, דאס איז פאר דעם, דאס איז פאר דעם, סאו מען נעמט פאר אלע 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 סארטן זאכן, העלפט עס? העלפט עס? יא ס'העלפט, ווייל ווייל די גמרא זאגט א מאמין בחולדאי בר, א מאמין בחולדאי, יא קענסט די מעשה א מאמין בחולדאי בר, די גמרא פארציילט אז ס'איז געווען א בחור איז אהיים געגאנגען האט ער געהערט איינער שרייט העלפ, זעט ער אז א מיידל ליגט אין א אין א גריב אריינגעפאלן, זי שרייט נעם מיך ארויס, איך קען דיך נישט ארויסנעמען. נעם מיך ארויס, נעם מיך ארויס, קיצור אויב וועסט מיך ארויסנעמען בין איך גרייט חתונה צו האבן מיט דיר. שוין, האט שוין אלעס געטון אין די וועלט קען ארויסנעמען, זיי האבן זיך אפגעשמועסט, זיי האבן גענומען א קעצל דורכגעוואקט, א קעצל, זיי האבן גענומען דעם קעצל, די קעצל איז אונזער עדות און אויך די גריב, אז אונז גיימער חתונה האבן, נאכדעם למעשה די שידוך איז פארגעסן געווארן, און דער בחור האט חתונה געהאט, האט זי געשטאנען און געווארט אז דער בחור זאל צוריק קומען צו איר, אבער אבער דער בחור האט געטראפן א צווייטן, א יונגערע מיידל, דא אין לעיקוואד איז אויך דא א פראבלעם מיט ניין, מען ווייסט נישט וואס צו טון דא מיט די מיט די, ס'איז א שאד ווען מען קען מערדזשן, משיח דארף קומען און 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 זאגן פאר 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 אונז חסידים אז די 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 טייערע לעיקוואד אידן זענען זייער טייער, און איינער זאל זאגן פאר די לעיקוואד אידן אז די וויליאמסבורג אידן זענען זייער טייער, ווייל ביי אונז ביי אונז איז פארקערט. אונז איז פארקערט ביי אונז א נישט דא אזא זאך א מיידל נישט דא א נישט דא א מיידל האט נישט קיין שידוך אין וויליאמסבורג בחורים איז דא סאו ווען מען קען ווען צוזאמברענגען די זאל ווערן די גאולה וואס א חילוק עס עסן טשולנט אדער טשאלנט וואס א חילוק מיר לייגן קעטשאפ אין די טשאלנט וואס קען שוין זיין אבער דא מוטשען מיר זיך איך הער זאגן פון די ראשי ישיבות דא אז ס'איז א געהעריגע מיידלעך ווערן פארעלטערט און מען ווייסט נישט וואס צו טון בחורים נעמען אדער יונגע. ביי אונז אין וויליסבורג האסט א מיידל קלינגט די פאון פון 17 יאר וועט דיך נישט לאזן קיין מנוחה, האסט א בחור קענסט דיך לייגן שלאפן ווי חוני המעגל, נישט קיין מעשיות, 26 יעריגע בחורים, טייערע בחורים, וואס? ער לערנט נישט אין ישיבה, ביי אונז איז נישט אויסגעשטעלט ווי דא אין לעיקוואוד, ביי אונז איז אויסגעשטעלט 18 19 יאר געגאנגען, האסט נישט קיין שידוך הייב אן ארבעטן, אזוי איז אויסגעשטעלט ביי אונז. אויב מען טרעפט א 26 יעריגע בחור זיצט אין ישיבה וועט ער זיכער נישט האבן קיין שידוך ביי אונז. 26 יאר א חסידישע בחור? בטלן, ס'איז נישט דא וואס צו טון. פארקערט אז ער ארבעט און האט עפעס א ביזנעס, האט א שיעור צופרי און ביינאכט, אוי, אויך, מען דארף ווען, מען דארף עס ווען צוזאמשטעלן. צוריק צו די מעשה, אז די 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 דער בחור האט חתונה געהאט און ער האט געהאט א קינד, און ס'איז געשען א טראגעדיע, א קעצל איז געקומען און געביסן די קינד. געהאט נאך א קינד, די קינד איז אריינגעפאלן אין א גריב, ווי די ווייב פרעגט דעם דעם מאן, עפעס גייט פאר, לאמיר מאכן א חשבון הנפש, לאמיר מאכן א חשבון הנפש. א קעצל מיט א גריב, זאגט ער, אוי וויי, איך האב דיך צוגעזאגט, איך האב דיך צוגעזאגט פאר איינעם. האט ער געזאגט, דעמאלטס גט דיך פון מיר, גיי גט זיך און גיי צו יענעם. זאגט די גמרא, מה דאך אז איינער גלייבט אין א קעצל און א, ס'איז דא עפעס א בחינה א מענטש גלייבט אין א ווייטעמין, אבער. נעם דעם רבינ'ס עצה, נעם דעם רבינ'ס עצות, די איינע עצה פון רעדן צום אייבערשטן, די אנדערע עצה פון לערנען, עצה פון לערנען. איז דא האב איך א שטיקעלע, א שטיקעלע, רבי שלמה, רבי שלמה, רבי שלמה איז אביסל ברוגז אויף מיר, רבי שלמה זאל זיך קומען לעיקוואוד, וויליאמסבורג איז איין וועג, ניין חס ושלום, נישט ברוגז, שלמה זאגט ער מוז נעמען די ישיבה איין טאג אריינטראגן דא אין די ישיבה, אין די גרויסע ישיבה, די ישיבה זאל זען אז מענטשן זיצן און לערנען, אז די ישיבה זאל, ווען מ'רעדט פון דרך הלימוד, נישט חס ושלום. איין סיבה נאר, זיי דארפן הערן די דיבורים אויך, און דארף רעדן א אנדערע שפראך, נישט מער. אז א מענטש דארף נעמען דעם רבינ'ס וועג פון לערנען, נעמסט א גמרא, נעמסט א משניות, איינער האט מיך אנגערופן, א גרויסער מענטש, א ראש ישיבה, ער רופט מיך אן די וואך, ער זאגט מיר, איך וויל נישט לקנטר, איך וויל אייך פרעגן, איך לערן שיחות הר"ן, איר לערנט שיחות הר"ן. שטייט נישט אין שיחות הר"ן אנדערש ווי איר זאגט עס? זאג איך, נו, וואס הייסט? לאמיר הערן, איך האב נישט געוואלט אראפהאקן די טעלעפאן, אז א אדם חשוב רופט. ער זאגט, אין שיחות הר"ן שטייט לערן, פארשטיי וואס דו לערנסט, אויב דו פארשטייסט נישט, שטעל דיך נישט יעצט אפ און מאך צו און באקום א חלישת הדעת און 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 לאז אפ דיין שיעור. גיי ווייטער. אבער צו גיין זאגן לכתחילה נעם א משניות און און הייב אן זאגן און לייג דיך נאך אריין העדפאונס אין די און הער נאך א נייעס אין די זייט, וואס? דאס שטייט נישט אין שיחות הר"ן. זאג איך אים ביסט גערעכט. ביסט גערעכט. נו, ער וויל ער וויל נישט לערנען. ער וויל נישט לערנען. פאר אייך זאג איך עס, פאר אייך איז די שיחה אזוי ווי איר האט עס פארשטאנען. און פאר מיר, אז איך וויל נישט לערנען, איז דאס ארבעט פאר מיר. נעם א משניות, און קודם נעם איך אזוי מיט די, מיט די, מיט די. מיט בשעת מעשה הערט ער נאך אויס עפעס. קודם האט ער געעפנט, אז נישט עפנט ער נישט, ער עפנט נישט אויף קיין גמרא, עפנט נישט אויף קיין משניות, עפן די גמרא, עפן א משניות, לערן, זאג די ווערטער. און ממילא יבין, וועט אנקומען ביי דיר אויך, דו וועסט נאך אויך איין טאג אנקומען צו דעם אז דו וועסט וועלן פארשטיין, ביי דיר וועט עס זיין ממילא יבין, דו וועסט פארשטיין שוין דעם שטיקל, און ער וועט זיך, הייב אן לערנען. דו ווייסט וויפיל מענטשן זענען מיואש פון לערנען? ווי לערנען? וואס לערנען? נעם א משניות, חזקי, ביסט דאך אין די עולם המסחר, יא? ס'טוט זיך אין די אין די אינוועסטן, ס'לוינט זיך יא, ס'לוינט זיך נישט, די רעיטס גייען אראפגיין, זיי זאגן אז ס'גייט אראפגיין, ווי לאנג זאגן זיי ס'גייט שוין אראפגיין? ווען גייט עס שוין אראפגיין? ווען גייט עס שוין אראפגיין? און ער קומט אהיים, מען דארף לייגן שלאפן קינדער, און פאר אזא איינעם זאגט מען קוק אהער, נעם א משניות און זאג א פרק משניות, נעם א גמרא, זאג א דף גמרא, דו וועסט ווערן פרייליך, דו וועסט ווערן פרייליך. נישט נאר דו וועסט ווערן פרייליך, וויאזוי קען א מענטש זיין אפגעהיטן? וויאזוי קען א מענטש זיין אפגעהיטן? א מענטש קען זיך נישט קריגן מיט די נסיונות היינט, ס'איז נסיונות היינט וואס איז נישט געווען, ס'איז נסיונות היינט וואס איז נישט געווען, און ס'איז דא עצות היינט וואס איז נישט געווען, ס'איז נסיונות וואס איז נישט געווען, און ס'איז דא עצות וואס איז נישט געווען. די עצות פון רבי'ן דאס איז פאר אונזער דור. שווערע ביטערע נסיונות, א מענטש קען אין א סעקונדע אראפפאלן אין שאול תחתית. אין א סעקונדע הייבט ער אן צו שרייבן מיט א פרעמדע אין סעקונדעס. וואס יונגעלייט גייען אריבער, וואס בחורים גייען אריבער, קיינער ווייסט נישט, אדער מען מאכט זיך ווי מען ווייסט נישט. און מיטן עצות פון די רבי קען מען עס, קען מען עס, קען מען עס דורכמאכן. און אפילו מען איז אראפגעפאלן, מען קען זיך צוריק שלעפן. דער רבי האט געזאגט אפילו א מענטש וואס איז אראפגעפאלן אין שאול תחתית, אפילו א מענטש וואס נעבעך איז אראפגעפאלן אין שלעכטס, אויב וועט ער זיך מאכן א שיעור יעדן טאג לערנען אביסעלע חומש, אביסעלע משניות, אפילו אן פארשטיין, ער זאגט חומש, ער זאגט אביסל חומש, ער זאגט אביסל משניות, ער זאגט אביסל גמרא, ער זאגט אביסל תהלים, ער זאגט אביסעלע ליקוטי מוהר"ן, עט אים די תורה ארויסנעמען פון זיין פון זיין פון זיין פלאנטער. האסט געבעטן איך זאל רעדן פון שלום בית, דאס איז אויכעט פאר שלום בית, ס'איז אויך פאר שלום בית. וויאזוי קען זיין שלום בית אז דו קומסט אהיים און דו ענדיגסט סאפער און דו ביסט ביזי מיט די מעגעזינס אדער מיט די טעלעפאן אדער וואס? א מענטש דארף, יונגעלייט האבן טענות אז די היינטיגע פרויען האבן נישט די רעספעקט וואס אמאליגע פרויען האבן געהאט פאר מענער. די גאנצע חורבן היינט, ס'איז גאנצע פארדרייט געווארן, אמאל האט א פרוי געוואוסט, זי האט א רעספעקט, דאס איז מיין מאן. און איך עקסעפט אים, און איך וואש אים די פיס, איך טו וואס, איך טו וואס שטייט אין די תורה. און מיין ווייב, זי דרייט זיך אויס די רוקן, דרייט זיך אויס די רוקן. וואס זאל זי רעספעקטן? וועם זאל זי רעספעקטן? וואס? דו שפילסט א געים? דו ביסט ביזי מיט נארישקייטן? זי האט דיך געזען מיט א מיט א שיינע גמרא, מיט א גרויסע גמרא אין טיש, און געזען דו לערנסט, נישט קיין חילוק, זאגסט, לערנסט, פארשטייסט, פאר די ווייב וועסטו זאגן דו פארשטייסט, פאר די ווייב וועסטו זאגן דו פארשטייסט, איך ווייס נישט, קען דא אין לעיקוואד קענען די פרויען פארהערן. אין וויליאמסבורג ווייסן זיי גארנישט, אין וויליאמסבורג ווייסן זיי גארנישט, אונזערע די פרויען פון בית רחל ווייסן גארנישט, ווייסן גארנישט. צו לערנען אביסל גמרא, זאגט דאס איז מיין מאן, מיין מאן לערנט, זיך שפילן מיט א טעלעפאן, און ווער רעדט נאך אז דו ווייסט אז אז געווענליך א מענטש, א מענטש, ס'קומט ארויס ווער ער איז, ס'קומט ארויס, מען קען זיך נישט באהאלטן, זייער זייער, איך האב שווערע קעיסעס, וויי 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 וואס ס'איז זייער שווער ווייל ס'קומט א פרוי, פרויען קומען, דאס איז נאכאנאנד, דאס גייט כסדר, פרוי קומט, ווייסט איך האב געטראפן עפעס א פאון פון מיין מאן אין די לעדל, עפעס א אלטע פאון, איך האב פלעין געוואלט עפ. איך האב נאך גארנישט געזאגט פאר מיין מאן, זי קומט שטילערהייט קאלט אן, ווייסט וואס צו טון, איך ציטער, איך האב נישט געוואוסט איך וואוין מיט א מלאך המוות, איך האב גארנישט געוואוסט ס'איז דא אזעלכע זאכן אויף די וועלט, וואס זאג איך, וואס זאג איך, שלמה. יא, מ'דארף האלטן א שטוב, אבער ס'איז שוין יענע מעשה, ס'איז שוין יענע מעשה. פאר דעם אליינס לוינט נישט. וואס האט דער רבי געזאגט? אל תביאני לא לידי נסיון ולא לידי בזיון האט דער רבי געזאגט. דער רבי זאגט בדרך צחות, איך מיין ס'איז ווייטאגליך. וואס מיינט בדרך צחות? משה אריה. וואס הייסט א דזשאוק? וואס הייסט א ווערטל? וואס הייסט בדרך צחות? דאס איז א. דאס איז. דאס איז יענץ געלעכטער. דער רבי האט געזאגט מען בעט יעדן טאג ביים דאווענען צוויי זאכן, הייליגער באשעפער ברענג מיך נישט צו קיין צו קיין טשעלענדזש, צו קיין נסיון, און נישט צו ווערן פארשעמט. דאס האט דער רבי געזאגט אדער אדער. ס'גייט נישט, דער רבי האט אויך דער רבי געזאגט אדער אדער. אדער האט דער מענטש די נסיון, עס בלייבט א נסיון. אויב פאלט ער אראפ מיט די נסיון, וועסטו שוין האבן די צווייטע חלק. וועסטו האבן א בזיון. האבן א בזיון, איי איי איי. וואס איז די וואסערע פנים וויאזוי וועסטו קענען קוקן אין פנים דיין ווייב, וועסטו קענען קוקן אין פנים דיינע קינדער, דאס איז טאטע, דאס איז טאטע, דאס קוקסטו, מ'דארף זייער אכטונג געבן דעם אליינס. דער רבי זאגט עס אויך אז אפילו א מענטש מיט אביסל שכל וואלט ער וואלט ער נישט, דער רבי זאגט אז א מענטש מיט אביסל שכל וועט ער וויל נישט זאלסט מיר כאפן ביי עפעס, וועט נאך פאר. ס'איז דא צוויי זאכן, מי שיודע מקצת מגדולת אדונינו. בכלל נישט קיין נסיון, אבער גלייב אפילו מישהי, מישהי, סימן עין בית, מישהו חכם קצת וויל דאך אויך נישט אפילו א פשוט'ע מענטש וויל דאך אויך נישט מ'זאל אים גיין, איז וויאזוי קען מען זיך קריגן מיט די נסיונות? דער רבי האט אונז געגעבן א עצה, נעם א משניות און מאך זיך א שיעור, זיי גורס פרקים, נאך א פרק משניות, נאך א פרק, אלע לאכן. אלע לאכן פון אנפאנג, אלע לאכן פון אנפאנג, ברוך השם איך בין מקורב געווארן צו מוהרא"ש, האט מוהרא"ש געהייסן עפענען א ישיבה, און ברוך השם איך געעפנט די ישיבה, און ר' שלמה איז נאך געקומען באזוכן די ישיבה די ערשטע יאר, איך געדענק איך אין די עלי, אין די אין די אין בארא פארק. ס'איז נישט געווען וויזנער'ס. העכער וויזנער'ס איז געווען א שול. וויזנער'ס? דארט איז געווען די שול געווען דארט. נו, איך געדענק איך די ערשטע מאל איך האב אייך געטראפן איז געווען אין בארא פארק. געווען א שמאלע אריינגאנג. איז ר' שלמה קומט ער וויל מיך טרעפן, ער האט געטראפן א בחור אין אין א בית מדרש אין בארא פארק, כ'דענק וואס מ'האט געזאגט, געטראפן א בחור אין בארא פארק און ער זאגט משניות, יא, איך געדענק שוין נישט, און ר' שלמה פרעגט יענעם דו פארשטייסט וואס דו זאגסט? דו פארשטייסט וואס דו לערנסט? זאגט יענער יא, ס'געווען מנחם. הער אויס, ער געדענקט שוין נישט די מעשה. ס'געווען מנחם. מנחם האט נאכנישט געלערנט דעמאלטס אין ישיבה, געלערנט אין בארא פארק און אין נאדווערנא, אבער געקומען, געטראפן ר' שלמה, און וואס טייטש חמש עשרה נשים פוטרות צרותיהן וצרות צרותיהן מן החלוצה ומן היבם? כ'געדענק די ערשטע, כ'האב אייך געטראפן די ערשטע מאל, איך האב אפילו נישט געוואוסט פארדעם איז דא אזא מענטש ווי ר' שלמה מאיר. זאגט ער מיר וואס הייסט וואס טייטש? דא שטייט אז דער אייבערשטער האט מיך זייער ליב. ווי לערנסטו? ווער איז דיין ראש ישיבה? איך מוז קומען טרעפן זיין ראש ישיבה. ער זאגט מיר דער בארדיטשובער רב האט זיך מחיה געווען מיט אזא מיט אזא פשוט'ע בחור, ער זאגט משניות, יא וואס שטייט דא? איך ווייס וואס שטייט דא, אז איך האב נאך א תקנה. וואס שטייט דא? מן החלוצה עד סוף כל הדורות, עד סוף כל הדורות. געעפנט א ישיבה, איך וויל צוקומען צו עפעס, שוין זיבעצן יאר ברוך השם, זענען אריינגעקומען בחורים וואס האבן נישט געלערנט, נישט פארשטאנען קיין לערנען, מיט שווערע שווערע פראבלעמען, פראבלעמען, מענטל פראבלעמס, קדושה פראבלעמס, ביהעיוויער פראבלעמס, סאושעל סקיל פראבלעמס, און זיי מענטשן מענטשן דעמאלטס פון אנפאנג פאר ס'איז נאך געווען די מחלוקת, מענטשן האבן נאך גערעדט שיין דעמאלטס פון אנפאנג, געזאגט wow דו ביסט א ביסט א כישוף מאכער, מענטשן האבן געקומען זאגן וואס איז וויאזוי נעמסטו אזא איינעם, ער איז געווען א שין דלת, וויאזוי האסטו אים געמאכט, זאג איך איך גארנישט, איך האב איך בין א שדכן, איך האב אים געגעבן א שיחה פון שיחות הר"ן, דער רבי זאגט מען נעמט די תורה מען זאגט משניות מען טוישט זיך, משנה די אותיות משנה, משנה טוישט א מענטש, מען ווערט מיושב, מען הייבט אן קענען רעדן מיט מענטשן, קען ביהעיוון, קדושה, נאכאמאל נסיונות איז דא, נסיונות איז דא, און ווילאנג אונז זעמיר דא זעמיר נאכנישט קיין מלאכים, מלאכים איז דא אויבן, דאס איז די שיינקייט פון די וועלט, והיית תהלה ברענגט דער רבי די נוסח וואס מען דאווענט ראש השנה, דער אייבערשטער נעמט ארויס די שיינקייט מגושי חומר מקרוצי. מגושי עפר קרוצי חומר, דער אייבערשטער דארף, די מלאכים איז דא אויבן, נסיונות איז דא, אבער ס'איז, ס'איז אזוי ווי ליוועבל, מ'קען לעבן מיט דעם, עס איז נישט אזוי ווי, כ'קען נישט, מיט די תורה, מיט די תורה קענסטו עס באווייזן. מענטש ווערט מיושב. די תורה מאכט א מענטש אז מען איז צופרידן גייט מען אהיים און מען איז צופרידן וואס מען האט, און אז די ווייב האט טענות הערט מען עס אויס, זאג ענק אלע אינגעלייט, נישט דא טענה'ן מיט א ווייב, נישט דא טענה'ן מיט א ווייב. אמאל האט מיך איינער גערופן, עפעס א גרויסע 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 פראפעשענעל, ער טשארדזשט, ער האט מיך גערופן פאר צען יאר צוריק, דעמאלטס, איך ווייס נישט וויפיל ער טשארדזשט היינט, דעמאלטס האט ער געטשארדזשט פאר דריי שעה רעדן מיט א מענטש טויזנט דאלער. גרויסע פראפעשענעל, יא. זאגט ער מיר, איז דא עפעס א קעיס וואס איז אנגעקומען צו דיר, און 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 די בחור האט געלערנט ביי מיר, און די מיידל איז אנגעקומען צו אים, ס'איז געווארן א שידוך, און איך האב מדריך געווען דעם דעם בחור אזוי ווי מוהרא"ש האט מיר געלערנט מדריך צו זיין, און ער קאלט מיך אן זאגן, איך הער טאקע זאגן דו טוסט אויף מיט מענטשן אבער עקספיריענס האסטו נישט. עקספיריענס האסטו נישט. דאס איז נישט קיין וועג פון אויסלערנען חתן כלה אזוי צו לעבן. זאג איך אים טאקע איך האב נישט קיין עקספיריענס, אבער איך האב דעטע, דעטע הייסט איך נעם מיין אינפארמעישן פון איינער וואס האט עקספיריענס, איך האב נישט קיין עקספיריענס, אפשר יעצט קען איך שוין יא זאגן, אפשר אביסל עקספיריענס, איך ווייס נישט, נישט צו סאך, אבער איך גיי נאך מוהרא"ש, פופציג יאר מיט מענטשן, פופציג יאר גערעדט מיט מענטשן מיטן רבינ'ס עצות, איך גיי נאך דעם רעבן, וועסטו פרובירן, וועסטו נעמען די עצה פון רעבן, נישט טענה'ן מיט א ווייב. ווי זאגט עס דער רבי? איך וועל ווייזן, תורה אין ליקוטי מוהר"ן. זאגט פאר א אינגערמאן ער זאל מאכן פון דעם א פיקטשער אויף זיין פאון, א קליינס גייט ארויף אויף די פאון, סימן ר"ב, סימן ר"ב, יא ר' שלמה, וואס זאגט דער רבי אין סימן ר"ב? אז מיט א פרוי טענה'ט מען נישט. א פרוי טענה'ט מען נישט. האסט א ליקוטי מוהר"ן? סימן ר"ב, ערשטע חלק, סימן ר"ב. די תורה איז פיר שורות. זאלסט געדענקען פיר שורות. מיט א פרוי טענה'ט מען נישט. א פרוי איז גערעכט. אזוי זאגט דער רבי. ס'איז דא דו קענסט לערנען די תורה און מאכן חוזק פון די פרוי מיט די תורה. כל מי ששכלו קטן ביותר, ווער ס'האט ווייניג שכל, דארף מען אים געבן מער אטענשאן, אזוי ווי מ'זעט, פרויען דארף אטענשאן. ניין ניין ניין. זאג עס אויף די שיינע וועג. א פרוי טענה'ט מען נישט, א פרוי דארף מען געבן גערעכט. מוהרא"ש פלעגט אונז געבן אזא משל, א פרוי זאגט לאמיר ארויסגיין יעצט אינדרויסן זיך טענה'ן. סאנטען, זיך טענה'ן. אזוי. די ווייסע מענטשן טראכטן ס'פעלט מיר, ווען כ'וועל זיין טונקל וועל איך אויסקוקן בעסער. די טונקעלע מענטשן טראכטן ווי קען איך מיך ווייס מאכן? ווי קען איך אוועקלויפן פון מיין טונקלקייט? לאמיר זיך גיין טענה'ן. יעצט איז ביינאכט, יעצט קען מען נישט טענה'ן, ס'איז נישטא קיין זין. ס'איז בייטאג. מוהרא"ש האט גענומען אזא אזא עכטע עקסטרעם בשעת מוהרא"ש פלעגט געבן דעם משל האב איך געטראכט מאך א נארמאלע משל. מאך א נארמאלע משל וואס דארף מען רעדן פון אזא ס'מאכט דאך נישט קיין סענס. דאס האט טאקע געוואלט מוהרא"ש. ווען די מאן האלט ס'מאכט נישט קיין סענס און דו ביסט נישט גערעכט. איך גיב דיר די ערגסטע משל. אקעי. לאמיר ארויסגיין אינדרויסן, ברענג די וועזעלין וואס מען שמירט זיך אן פארדעם, כ'ווייס די ס די די אונז מוז מיר ארויסגיין אינדרויסן. אה, זי זאגן איך האב געמאכט א מיסטעיק. זי זאל עס זאגן, נישט איך גיי זאגן. זי זאגט ביינאכט קום ארויס אינדרויסן ס'איז דא א לבנה לאמיר גיין מקדש זיין די לבנה. יעצט איז בייטאג. יעצט איז ביינאכט, יעצט איז בייטאג, יעצט איז ביינאכט, oh no, oh yeah, רעדט שטותים, דיין מאמע רעדט נאך שטותים, מיין מאמע רעדט שטותים, דיין מאמע רעדט שטותים, מיין מאמע רעדט שטותים, דיין מאמע איז א גנב, דיין מאמע האט מיר געבארגט געלט און קיינמאל נישט איבערצאלט, מיין מאמע איז א גנב, און וואס איז מיט דיין טאטע האט צוגעזאגט פאר די שידוך דאס, און וואס איז מיט דיין זיידע, בקיצור ס'ווערט א גט, לאמיר גיין אינדרויסן מאכן קידוש לבנה, איים סארי ס'איז טאג, די משל פלעגט אונז מוהרא"ש געבן, נישטא טענה'ן מיט א ווייב, א ערליכע איד טענה'ט נישט מיט א ווייב. הער אויס די איין ווארט פון די שיעור, דאס דאס איז דאס איז פאר דיר, דאס קען דיך ראטעווען דיין מערידזש. מען טענה'ט נישט מיט א ווייב. ווילסט יא גיין שבת? ווילסט נישט גיין שבת? ווילסט יא גיין צו די חתונה? דו ווילסט נישט גיין צו. מען טענה'ט נישט מיט א ווייב. אבער הלכה, ס'איז קעגן די הלכה. דו טו נישט קעגן די הלכה, און און וויאזוי מיט איר אומצוגיין וועסטו שוין נישט דורך גיין גיין שטילערהייט מיטן דיין, נישטא קיין טענה'ן, נישטא קיין וויכוחים מיט א ווייב, אך און וויי אז מען טענה'ט אין שטוב, מען פארלירט אלעס, וואס יא? גוטע ווערטער, גוטע ווערטער. איין פראבלעם איז א קלוגער מענטש, זאג מיר עפעס, זאג מיר, עטס זענט געקומען צום שיעור, עטס ווילטס אהיים גיין עפעס קענען נאכזאגן ביים שבת טיש, עפעס א, זאג מיר עפעס א תורה. א קלוגער מענטש זאגט מיט די ווייב פלעין כ'האב עפעס א שיין ווארט, כ'האב דיך ליב, ווי קומט עס? קיצור, כ'בין שוין אריבער די עידזש, דאס איז דיין פראבלעם, כ'בין שוין אריבער די עידזש. אריבער די עידזש. די גמרא זאגט אין מועד קטן, מען פרעגט דארט וועגן צו מען מעג זיך חול המועד שיין מאכן, די גמרא זאגט ביז א פרוי ביז זי גייט אוועק פון די וועלט דארף זי בראשן מיט איר מיט איר מיט איר א גוטע ווארט, גוטע ווערטער, זאגט איך דאנק דיך הייליגער באשעפער, איך דאנק דיך. איך דאנק דיך הייליגער באשעפער אז איך האב זוכה געווען חתונה צו האבן אזא אזא גוטע לעבן האבן מיר אונז. נאך א וויכטיגע זאך פאר שלום בית, צוקלאפ דיך נישט אין פארנט פון דיין ווייב, דערצייל נישט דיינע שוואכקייטן קיינמאל פאר איר, דו פילסט אן איר מאגאזין, א גאן האט א האט א וויאזוי הייסט עס נו? מאגאזין אנצופילן מיט קוילן, דו ווייסט איך פון אלס פון אלס קינד האב איך האב איך האב איך די פראבלעם. וואס זאגסטו דא? דו האסט נישט וואס צו זאגן? באלד וועט מען דיך טראגן צו העלפ און זי וועט זאגן אז יא ער האט עס שוין, זיין מאמע האט עס נאך, און זיין און זיין באבע האט עס נאך, ס'לויפט אין די משפחה, מ'וועט דיך שעכטן ביידע סימנים און דו האסט עס פארציילט! קלאפ דיך נישט. ס'דא מענטשן וואס זענען צוקלאפט און זיי ווייסן נישט און זיי קומען אהיים, אסאך אינגעלייט מאכן די טעות און זיי נאך די חתונה זענען אזוי העפי אזוי פרייליך זיי פילן אזוי ווי יוי, און א גאנצע צייט זאגן זיי זייער ווייב כ'ווייס נישט וואס כ'האב זוכה געווען חתונה צו האבן מיט דיר, כ'ווייס נישט וואס כ'האב זוכה געווען חתונה צו האבן, זאג עס נאך אפאר מאל און זי וועט טאקע מחליט זיין טאקע אז דו ווייסט טאקע נישט איז דו ווילסט איר דו ווילסט ארויסברענגען גוט זאג שכוח אייבערשטער אז כ'האב חתונה געהאט מיט דיר נישט כ'ווייס נישט פארוואס כ'האב חתונה געהאט מיט דיר. דו ביסט אזוי געלונגען, איך ווייס נישט וואס איך האב עס באקומען. גארנישט, דארפסט דיך אויך נישט, דארפסט דיך נישט אנהייבן זאגן, זאג פלעין, איך דארף, וואו, איך בין לאקי, איך בין לאקי ביסט מיין ווייב. נישט איך בין גארנישט, און איך בין גארנישט, און איך בין גארנישט, און ער צעברעכט זיך, מען צעברעכט זיך נישט אין שטוב. מען צעברעכט זיך נישט אין שטוב. מען רעדט נישט קיינמאל אויף די ווייב'ס, קעגן די ווייב'ס פעמילי. קיינמאל נישט. אז דו וועסט חוזק מאכן אז דו וועסט איר טשעפענען מיט איר טאטע, לאמיר זאגן ס'איז דא עפעס א פאני זאך וואס איר טאטע טוט אינדערהיים, גיב מיר עפעס א פאני זאך. הא? סליפערס ביי די בעט איז שוין געזאגט. ניין, איך האב איך האב מיינע אלטע מעשות. שיע, גיב עפעס א פאני זאך וואס דיין שווער טוט. עפעס א פאני זאך אין אין אין. א טשעפעניאק אינדערהיים, דו ווייסט דיין טאטע, לאמיר זאגן אז עפעס א דיין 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 שווער האט עפעס א תנועה, ער ברומט זיך אלץ אונטער, און דו קומסט אינדערהיים ער זאגט און דו שמייכלסט און זי שמייכלט צוריק פון אנפאנג ווייל וואו דו האסט אויפגעכאפט מיין טאטע'ס שוואכקייט, און ס'גייט איין מאל און צוויי מאל און דריי מאל, דו מאכסט איר פלעין וויינען, ביסט א שלעכטער, טשעפע נישט מיט איר טאטע, טשעפע נישט מיט איר מאמע, טשעפע נישט. כ'וויל זאגן נאך א זאך, אסאך מאל מאכט זיך, מיין מאמע האט מיך געבעטן אויב דו קענסט איר טראגן און אויפפיקן און ברענגען. איך בין דיין מאמע'ס קאר סערוויס דרייווער? איך בין דיין מאמע'ס קאר סערוויס דרייווער? כ'וויל דיך פרעגן א שאלה, אונז גיימיר אויך ווערן עלטער, אונז גיימיר אויך ווערן עלטער, ווער גייט קוקן אויף אונז? ווער גייט קוקן אויף אונז? ס'איז די שענסטע זאך, האסט א קאר, דו קענסט גיין, דו קענסט טראגן, טו עס פאר איר מאמע, טו עס פאר דיינע קינדער'ס באבע, טו עס פאר דיין, טו עס פאר דיין ווייב, טו עס פאר דיך, איך בין נישט דיין מאמע'ס, דיין מאמע האט מיך געבעטן, די מאמע האט מיך געבעטן, די מאמע, מחיה, אז איך קען נישט קען איך נישט, אויב מען קען נישט מעג מען זאגן איך קען נישט יעצט, אבער איך בין נישט איר קאר סערוויס דרייווער, און זי זאל מיך אויפהערן צו קאלן, און און. זיי מכבד אירע עלטערן. זיי מכבד דיינע עלטערן. מען קען זיך איינקויפן עולם הבא מיט מ'איז מכבד א טאטע מיט א מאמע. אז מען קען אריבער גיין איינמאל א טאג. דיינע עלטערן וואוינען דא? אז מען האט עלטערן, דיינע עלטערן וואוינען דא? יא? דו זוכסט חסד, דו טוסט מיט דעם, און דו פיקסט אויף א דיינע, גיי אריבער צום טאטע מאמע, האסט א קאר? און ווי לאנג נעמט עס? מען גייט אריבער, אמאל גייט מען נאך אריבער מיט א אייניקל, מען זאגט האלא, מען זעט דא א באלב איז אויסגעברענט, מען קען עס פאררעכטן, מען זעט דא קען מען עפעס פיקסן, עפעס א קלייניגקייט, שוין, מען איז מחיה א טאטע מאמע. דאס האסט געבעטן אז מען זאל רעדן אביסל פון שלום בית און פון חינוך, דאס איז אויך חינוך, דאס איז מחיה א טאטע מאמע, מען ווייזט פאר קינדער טאטע מאמע זענען חשוב. שוין, די אייבערשטער העלפן, איך פריי מיך זייער אז איך בין געקומען דא, איך בין געקומען, איך בין געקומען דא מחזק זיין די שול, הערסט יומי, יומי קומט מיר זאגן אז ער ווייסט נישט, ער וויל פארמאכן די בית מדרש, דאכט זיך מיר רבונו של עולם, פארוואס פארמאכן אזא שיינע בית מדרש, פארוואס פארמאכן יומי? קען עס גיין א טריק פון דיך. דו בעטסט שוין פון זומער איך זאל קומען, דער ראש ישיבה האט נישט געוואלט קומען, מען גייט עס פארמאכן. אקעי, דער ראש ישיבה איז דא. ניין. אזא בית מדרש מען קען אריינקומען, מען קען הערן אפאר גוטע דיבורים, עצות. שיינע עצות, נישט קיין שלעכטע עצות. היינט א אינגערמאן, ס'גייט אים עפעס שווער, ער טרעפט א חבר, דער חבר זאגט אים, ביסט משוגע, דו וועסט סאפערן א גאנץ לעבן, גט דיך און שוין. ס'איז אזוי גרינג צו זאגן, גט דיך און שוין, גט דיך און שוין. אך און וויי, אך און וויי פאר איינער וואס האט א חלק אין מאכן א גט. אך און וויי וואס איינער וואס האט, דאס באלאנגט פאר גרויסע, פאר די סנהדרין באלאנגט עס. אבער ס'איז דאך דא א מסכת גיטין, יא, ס'איז דאך דא א מסכת הוריות, ס'איז זאכן וואס באלאנגט פאר די, פאר די סנהדרין באלאנגט עס. דאס איז נישט פאר אונז פשוטע מענטשן. אבער זי איז מחיוב צו סאפערן. מען קען נישט אוועקלויפן פונעם אייבערשטן. גט דיך און שוין. הערסט? דער חבר וועט נישט קוקן אויף דיך א טאג נאכן גט. וואס וועסטו אריבערגיין נאכדעם אין לעבן. שוין אז ס'איז. מיין ווייב שרייט אויף מיך, שוין, איך תשובה טון, איך צוריק גיין צום אייבערשטן. דער רבי זאגט פארוואס פארוואס צוברעכט מען א א טעלער ביי א שידוך? דער רבי זאגט פארוואס צוברעכט מען א טעלער ביי א שידוך? מען וויל זאגן פאר דעם מענטש, קוק אהער, ס'לוינט זיך, ס'לוינט זיך צו זיין ערליך, ס'לוינט זיך צו זיין מיט א ווייב. וועסטו קוקן די צווייטע חלק סימן צדיק, פארוואס צוברעכט מען א א כלי חרס? ווייל ווייל די גמרא זאגט, די גמרא זאגט אויב א מענטש האט א שלעכטע פרוי, נו, וואס זאגט די גמרא? אויב א מענטש האט א שלעכטע פרוי, וואס זאגט די גמרא? אינטערעסאנטע גמרא, אינטערעסאנטע גמרא, די גמרא זאגט, גיב מיר א, האסט דא א שס דא? גיב מיר, זיי מוחל, ברענג מיר א עירובין. ברענג מיר א מסכת עירובין, זיי מוחל. האסט א עירובין? קוק א אינטערעסאנטע גמרא, כ'גיי ענדיגן מיט די גמרא, גיב א קוק אריין, מסכת עירובין מ"א. זאגט די גמרא אז ס'איז דא דריי. קוק דא. דריי זאכן מאכט א מענטש זאל סנעפן. ג' דברים מעבירים את האדם על דעתו ועל דעת קונו. דריי זאכן, אויב פאסירט די דריי זאכן מיט א מענטש, א מענטש סנעפט. א נערוון, ער כאפט א נערוון בראך. וואס איז דאס? עובדי כוכבים, רוח רעה, דקדוקי עניות. פרעגט די גמרא למאי נפקא מינה, וואס דארף מיך, וואס וויל די גמרא זאגן דאס? זאגט די גמרא, ווייסט וואס די נפקא מינה איז? למיבעי רחמי עליה. בעט די אייבערשטער אז די דריי זאכן זאלן נישט פאסירן. זאגט די גמרא, יעצט, דריי זאכן אז. נישט רעדן. דריי זאכן, אין רואין פני גיהנום. איינע פון די זאכן, א מענטש האט א שלעכטע פרוי. פרעגט די גמרא, למאי נפקא מינה? זאגט נישט די גמרא דא צו בעטן די אייבערשטער, וואס איז די גמרא? זאלסט אננעמען, זאלסט אננעמען באהבה. קבלה מאהבה. וואס זאגט נישט די גמרא? דאס הייסט למיבעי רחמי. קבלה מאהבה, דאס איז דער רבי, דער רבי ענטפערט די תירוץ. וואס דער רבי וועגן דעם צוברעכט מען א א א ביי די ביי די ביי די פלאץ פון די גיהנום, א פלאץ אין ירושלים הייסט שער החרסית, דארט איז די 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 שער פון די גיהנום, מען דערמאנט א חתן, קוק אהער, ס'איז דא שער החרסית, טשעפע נישט, טשעפע נישט, מען האט געשריגן אויף דיך,. מאך נישט קיין עסק, מען האט דיך געהייסן גיין קויפן א עסן, ביסט געלאפן קויפן, יעצט קומסטו אהיים זאגסט וואס האסטו געברענגט דאס, געברענגט דאס, זאגסט מיך נישט, זאגסט מיך נישט קיין טענק יו, זאגסט מיך נישט קיין גארנישט, איך בין א דאג, וואס בין איך, איך בין א הונט, איך דארף גיין און קומען און ברענגען. וועסטו שמייכלען און עס ברענגען, וועסט האלטן דיין שטוב מיט מסירות נפש, וועסט האלטן דיין שטוב מיט מסירות נפש, חס ושלום טראכטן שלעכטע מחשבות פון פון לאז מיך אפ, איך דארף חתונה האבן, מיט מסירות נפש האלטן די שטוב, נאר אזוי קען זיין א השראת השכינה ביי די מענטש, נאר אזוי איש ואשה שכינה שרויה ביניהם, נאר אז ס'איז דא א, און די סמך מם טוט אלע פעולות אין די וועלט צו קענען מאכן עפעס זאל געשען, דארף מען זיך איבערבעטן און זיין פרייליך, המתקת הדינים איז דורך פאטשן און קלאטשן, מ'צינדט אן לעבעדיגע מוזיק, מ'געבט גערעכט, מ'געבט גוטע ווערטער, דאס איז שובבים, שובבים איז נישט פאסטן, שובבים איז שבירת המידות, איך וויל אזוי און דער אייבערשטער וויל אנדערש, מחיה, שובבים, תיקון שובבים, איך קום אהיים און איך האב געהאט איין פלאן און מיין ווייב האט א אנדערע פלאן, און שכוח אייבערשטער, שבירת המידות, דאס איז שובבים, די אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר זוכה זיין, זיין פרייליך, אז מיר זיין פרייליך און ארויסגיין פון אלע פראבלעמען. און מען זאל זיך מחדש זיין צוריק חזקי שיעורים כסדרן, נעם א משניות, משנה, משנה פרנסה, משנה באטרעפט פרנסה, מען זאגט משניות קומט אריין שפע, מען זאגט גמרא מען איז זוכה מען ווערט נאנט צום אייבערשטן, מען פארברענט אלע קליפות מיט דעם, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן סימן רי"ד, זאגט דער רבי אז תלמוד באטרעפט פונקט ווי די קליפה וואס ווארפט אראפ א מענטש אין פגם הברית, ת"פ, ל', די קליפות ל' י' ל' י' ת', אז א מענטש לערנט תורה פארן אייבערשטן, איך נעם א גמרא, איך זאג גמרא, זאגן גמרא דאס איז תורה לשמה, איך זאג גמרא ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן, איך לערן תורה, פארברענט אלע קליפות מיט דעם, תלמוד איז אקעגן אקעגן די קליפה. די אייבערשטער העלפן אז מען זאל קענען דא זיך מחיה זיין דא אין בית מדרש אז מען קומט אריין איינער דעם צווייטן. עמרם, ס'דארף זיין דא אקטיוויטעטן אין די שול. יומי פרעגט מיר צו מ'קען עס ארויפגעבן אויף די רענט קאמפיין אז מ'זאל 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 אויסצאלן די קאסטן. זאג איך, די רענט קאמפיין האט נישט קיין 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 נו ווי זאגט מען עס א אפטיילונג וואס מ'צאלט פאר פאר א פארמאכטע בית מדרש מיט א סיין. אז ס'וועט זיין דא אקטיוויטעטן, אז מ'וועט קומען דא מ'וועט רעדן פון רעבן, ס'וועט ארויסשפריצן דא פאר די גאנצע געגנט, גאנץ לעיקוואד, יעדער בחור אין לעיקוואד זאל וויסן ס'איז דא א פלאץ. כ'קען אויפפיקן עפעס. האסט אמאל געזען וויאזוי וויאזוי די די ספאנישע פארקויפן זיך איינער דעם צווייטן די די אומלעגאלע זאכן? יא, שטילערהייט, מ'לייגט אראפ א בעג און מ'וואקט, און מ'לייגט אראפ דא א בעג און מ'וואקט, און מ'ווארפט אראפ דא געלט. האסט שוין אמאל געזען? נו, בחורים ווייסן נישט וויאזוי צו מ'מעג נעמען די גליונות מיט די קונטרסים, מ'טאר נישט אריינקוקן אין דעם, ס'שטייט דא אז מ'קען תשובה טון, מ'טאר נישט אריינקוקן אין דעם, מ'גייט זען אז מ'קען רעדן צום אייבערשטן. נאר א שטילע פלאץ וואס וואס בחור קען וויסן איך קען קומען, איך לייג אריין אין טאש א גיליון, איך גיי אהיים, איך זע אז דער אייבערשטער האט מיך ליב, איך זע אז דער אייבערשטער האט מיך ליב, ציטערט, איך דענק אלס בחור איך האב געציטערט, איך האב געציטערט צו נעמען א קונטרס אין די האנט, איך האב געציטערט אריין צו, דאס טאר מען נישט אריינקוקן, און שפעטער ווען ס'איז שוין, ווען ס'איז שוין געווען, ווען ס'איז שוין איבערגעגאנגען, דאכט איך, לאמיך שוין זען, וואס שטייט דא. ס'איז אמאל געווען א מעשה אין טעפליק, געווען א ברסלב'ער חסיד, ער איז געווען קודם נעבעך אפיקורס, ביז ער איז מקורב געווארן, ער האט געהאט א דראג סטאר, ס'איז נישט געווען אזוי ווי היינט פערטיגע דראגס, מ'האט עס מ'האט עס געדארפט א אפטייק, און ער שטייט אינדרויסן ער איז בארד, רייכערט א סיגאר מיט א גרויסן טשופ, אן קיין אן קיין אן קיין הוט אן קיין קאפל, און ער איז בארד און ער טרעפט עפעס א. א ברסלב'ע ספר, עפעס אין די הייבט עס אויף, ער קוקט אריין, וואקט דורך א א מתנגד, און ער זאגט, נו, טאר נישט אריינקוקן אין דעם. איך מוז זען וואס מ'טאר נישט דא קוקן. האט ער עס דורכגעקוקט און דורכגעקוקט און דורכגעקוקט און ער האט געזען אז מ'קען תשובה טון, איז דא א באשעפער, ער נעמט צוריק יעדן איינעם, די אייבערשטער פירט די וועלט. געווארן א ערליכע איד. הערסט עמרם? איז דא א קאמפיין וואס וואס העלפט שטיצן די אלע שולן היכל הקודש אבער עס דארף זיין אקטיוויטעטן עס דארף זיין אקטיוויטיס דא נו מען קומט אריין א געוואלד זאל וויסן אינמיטן די וואך ס'מיר ס'מיר שווער אבער נישט לאמיך אהין גיין לאמיר טרעפן איינעם לאמיך מיט איינעם טאנצן אז דא א אז אונז האמיר א רבי לאמיך לאמיך הערן עפעס א ווארט אז ס'איז נאכנישט עק וועלט. שיר המעלות בשוב אדוני שיר באסיעות, דא א כוס?